Ауаажәларратә палата ахыбраҟны имҩаԥысуаз аилатәараҟны еиҿкаау ауаажәларратә форум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоу иазааҭгылан еиҭаҳәан, уи аԥҵара шыҟалаз, иеизаз ирзеиҭаҳәан излашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Иануп иара ҳазакәан, абри ауаажәларратә палата азакәан иануп азин амҩаԥгара азыҳәа. 20 шықәса раԥхьа иаԥҵан ауаажәларратә палата, аха иахьа нас ҳара раԥхьаӡоуп ианымҩаԥаҳго. Уигьы хықәкыс иамоу раԥхьа инаргыланы иҟоу аҭагылазаашьа, аԥсахрақәа, алагаларақәа, насгьы абри ажәлари аҳәынҭқарреи рыбжьара аимадара еиҳа иарӷәӷәаразы иқәгылоу азҵаарақәа ралацәажәара, насгьы аӡбашьа иамоу. Ауаажәларратә форум амҩаԥгаразын аԥхьа еиҿкаахоит астолгьежьқәа хԥа, ишьҭыху азҵаарақәа хԥа хаз-хазы рылацәажәаразын, урҭ азҵаарақәа ахԥагьы арбанқәоу уҳәан аилатәараҟны. Адемографиа иазкуп, аҭаацәара аҿиара, иаҳдыруеит ҳазегьы уи проблема ӷәӷәаны ишықәгылоу, избан акәзар, нас ҳдемографиа иҟоу аҭагылазаашьа еилкаау усуп, иаҳбоит, иҳаҳауеит, ҳқыҭақәагьы аҭагылазаашьагьы ҳдыруеит. Убри аҟнынтә убри азҵаара ҳалацәажәар ҳҭахуп, иҟоуп аекспертцәа иҭызҵаауа убри анаука аганахьала, иара аԥсҭазаара уа ажәлар инхо рганахьала иҟоу аҭагылазаашьа ҳарыԥхьаны ҳалацәажәаратәы, егьи астолгьежь аҩбатәи иазкуп асоциалтә економикатә аҿиара иазку, аха убри асоциалтә економика иара идуу хкуп, аха убри аҩнуҵҟала иара ақыҭа анхамҩа аҿиара, ақыҭа анхамҩа иқәынхо ауаажәлар рҭагылазаашьа, рынхашьа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп ауаажәларра иахьатәи аамҭазын изыргәамҵуа иеиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирзааҭгылан рылацәажәара, рыӡбаразын амҩақәа раартра. Ауаажәларратә форумгьы ахықәкы хадақәа ируакуп убырҭ азҵаарақәа. Имҩаԥырго астолгьежьқәа рҟны излацәажәо иалху ахызҵаарак хаз-хаз ауаажәларратә палата алахәылацәа ихадараны ишьҭырхуеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аизара ашҟа ааԥхьара змаз астолгьежьқәа реиҿкаареи ауаажәларратә форум амҩаԥгареи рзын иҟаҵаз ажәалагала рыдыркылеит, иара мҩаԥгахоит хәажәкырамза 12 рзын. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.